خلصت يا إذا أستاذ بالanalyse qualitative للhalogène, c'est seulement il faut étudier, il faut mémoriser la couleur de chaque type de précipité. لأنه بس نعرف إلا مثلا précipité jaune يعني c'est AGI, précipité blanc c'est AGCL. Yeah. L'analyse quantitative, bien sûr, d'après l'équation de la réaction de formation de précipité, par exemple, on va travailler avec le chlore. On a Ag+, plus Cl moins donne AgCl. Comment peut-on calculer la masse de Cl? On a la masse de formation de précipité de AgCl. شو بنعمل؟ نحن بناخذ هيدي البريسيبيتي استاذ بنغسلها منيح يعني بنعملها سيشاج وبنرجع بنعمل ميزور لهيدا الماس. هيدا الماس correspond à la masse de AgCl. Alors on peut dire, d'après cette équation, le nombre de moles de Cl est égal le nombre de moles de AgCl. بس كمان استاذ لانه النمبر دو مول للسي ما السي اجى من السي مظبوط؟ فاذا on peut écrire directement le nombre de moles de Cl sur 1 est égal au nombre de moles de AgCl sur 1. Et par suite, on remplace chaque nombre de moles par la masse sur masse molaire. Et comme ça, on peut trouver la masse de Cl. Et puis, on peut calculer le pourcentage massique. يلا بنخلص الاستيماسيون للhalogène استاذ وبنحكي عن الفورمule empirique et on va faire des applications, quelques applications, 1, 2, 3, ça dépend du temps. استاذ بدي لكم اياه اذا عم تتواصلوا مع طلاب بالانجلش اكيد عم تتواصلوا مع طلاب بالانجلش ما هيك بالترمينال انجلش. انا اللي مع صف انت عم بتوصل معهم. كلمة لك هلا ممكن. فاذا شفتوا شوي في فرق بتراتبيه المعلومات مش يعني هن عم بياخذوا شيء استاذ ونحن عم ناخذ شيء. يعني هي معلمتهم مس زينب عم تشتغل بطريقه مع طلاب لانه مش هي معلميتهم. يعني انا عم بشتغل معكم على اساس بعرف شو بتعرفوا شو ما بتعرفوا كذا. وبعرف ايمتى بدي احط المعلومه وايمتى بدي اذكرها. مس زينب يعني هود الطلاب ما علمتهم هي سكوند بكالوريا فهي عم تشتغل معهم بالمبدا بكل شيء يعني من البدايه حتى تتاكد من معلوماتهم بس. فما تفكروا انه هن عم بياخذوا شيء ونحن عم ناخذ شيء ثاني، لا. هن في اشياء اخذوها انا ما بدي اعطيها هلا بتركها لوقتها بس تمرق معنا لانه انتم ديجا بتعرفوها مثل شن لينيير شن راميفيه مثل استاذ تسميه الشن راميفيه هودي لوقتهم بحكي عنهم انا. نومنكلاتور وي النومنكلاتور انتم بتعرفوهم استاذ بس بنعمل تذكير عليهم لما يجي وقتهم. بس اكيد بالنهايه كل المعلومات انتو والانجلي حيكونوا نفس الشيء بس حسب كل استاذ وين عم بيلاقي الاولويه او كيف ممكن يعطي طلاب وخاصه انه انتو مثل ما بيقولوا يعني صرنا وش الصح عشرة عمر انا وياكم. يلا
خلصت يا أستاذ. Bien. Et les autres? خلص. La formule empirique. Comment peut-on trouver la formule empirique d'un composé? D'après l'analyse élémentaire, l'analyse qualitative et quantitative, on peut trouver, on peut indiquer, on peut préciser la nature des éléments chimiques qui constituent ce composé et le pourcentage massique de chaque élément dans ce composé. Alors, il nous laisse de trouver la formule moléculaire. Pour trouver la formule moléculaire de ce composé ou de cette molécule, il faut au début trouver la formule empirique. Comment il faut travailler sur la formule empirique? Nous avons déjà trouvé le pourcentage massique de chaque élément, monsieur. Ou bien, directement, vous appliquez cette relation pourcentage massique de l'élément sur masse molaire et on trouve le nombre de moles de chaque élément. Ou bien, on peut dire dans 100 grammes, اللي استعمل هيدي القاعدة لحتى يشرح شو يعني dans 100 grammes de cet échantillon. يعني الماس توتال هو égal 100. يعني البورسنتاج ماسيك est égal masse مثلا للكربون sur 100 الماس توتال fois 100. بروحوا مع بعضهم استاذ شو بيبقى عندنا؟ pourcentage massique est égal masse du carbone. عشان هيك on peut écrire directement pourcentage massique sur masse molaire et on trouve le rapport pour chaque élément. Puis, on divise le nombre obtenu par le plus petit nombre. Ici, c'est 1,3125. Et après, on trouve le nombre d'atomes de carbone, d'hydrogène et d'oxygène. La formule empirique, c'est la formule le plus simple d'un composé multiplié par n. Qui a une question sur la formule empirique? لا ماشي الحال. أستاذ نعم. فهمانة بس إنه يعني تروفي أول شيء وقت عملنا ديفيزيون بالماس مولار Oui. مش ضروري يطلع لنا النوبل دمول إلا إذا كانت 100 جرام بيطلع لنا هو شو ما هو النوبر دومول، ما هي تقريبا ميم شوز. ما ليش قلت لك انا انه في يقول هيدي النوبر دومول؟ لانه البورسنتاج ماسيك للسي هي زي تقريبا الماس للسي. هون شو المقصود بهيدا النوبر؟ هو النوبر دومول. Parmi ce nombre, on va travailler pour calculer et pour trouver le nombre de chaque élément. أنا سميتها nombre de mol يا علي لأنه هي on peut appliquer la relation M sur masse molaire, d'accord? إيه.
Alors, d'après la formule empirique, on peut trouver la formule moléculaire. Comment? Yalla, on va voir. أستاذ، Oui, Ali. إذا ما طلعنا البرسنتاج أو ماس، طلعنا Oui. الماس وعملنا ماس ديفيز ماس مولار ما هو للكل، oui, ورجعنا عملنا لهم ديفيزيون مع أصغر واحد، بيطلع نفس الجواب؟ oui, Esthez. ما هو Esthez, dans tout le cas, pour trouver le pourcentage massique, on donne la masse totale. Mais انت بكل estimation qualitative, l'analyse quantitative, كنا نجيب كيف كنا نجيب البورسنتاج ماسيك لكل élément. كنا نقول هو الماس لهيدا الاليمون على الماس توتال. يعني ديجا بدنا نكون جايبين البورسنتاج ماسيك pour appliquer ce rapport. واساسا ديجا بكون معطيني الماس توتال. إذا ما استعملنا برسنتاج أو ما استعملنا ماس عادي ما نفس برجع الجواب. أقول لك يا علي tu peux. Parce dans quel cas tu dois dire dans 100 grammes de cet échantillon, pas dans la masse totale qu'on a donnée. إيه. يعني مش الماس كالكولي، يعني إذا ما أعطيك أنا échantillon الماس توتال اللي إلها 15 جرام، ما فيك تستعمل تقول لي الماسي بتساوي البورسنتاج ماسيك، تستعمل الماسي تروفي. إيه. Yalla, on continue. Trouver la formule Oui. moléculaire de C4H10O, sachant que sa masse molaire est M égale 148. Alors, on sait, monsieur, que la masse molaire de cette molécule, c'est 4 fois masse molaire de C plus 10 fois masse molaire de H plus masse molaire de O fois N. C'est le nombre qu'on a utilisé comme commun pour tous les éléments de cette molécule. Est égal à 148. Alors, on va calculer quoi? N. Donc, dans ce cas, N égale 2. Alors, la formule moléculaire, c'est C4H10O multiplié par 2, c'est C8H20O2. بعتقد فركة الفورمول موليكولار كيف نجيبها هون سهل لكم. بكون معنا الماس مولير لكل اتوم دوني، ومعطينا هو الماس مولير للموليكول ريال، يعني لازم نحن نشتغل عليها اللي هي الى الفورمول موليكولار. من خلال formule empirique, on peut trouver et calculer le N, et puis on peut trouver la formule moléculaire. أستاذ، Oui, Ali. هلا الأول فورمول هو الموليكولار والثاني الأول هو الأمبيريك، الثاني موليكولار ولا كيف؟ Oui, إنه أنا كتبت la formule moléculaire من خلال حطينا محل ال N2 وعملنا multiplication. هيدي آخر وحدة هي الفورمول moléculaire. إيه.
تمام؟ تمام. اوكي. ابليكاسيون 1. تفضلوا استاذ، انا ما رح اتدخل. نكتبها الابلكاسيون. نعم؟ نكتب الابلكاسيون. انا برايي اعملوا لها سكرين شوت استاذ بس لنلحق نحلها، لانه انا على اساس بس هيدي السمان بدي اشتغل بالاناليز المونتير، بدي اجرب انه الاسبوع الجاي ما اشتغل فيها. هلا بعد ما نحن بحدود ال 15 مينوت، خلينا نخلص هيدا الابلكاسيون، تنقلوه بالبيت للاكزرسيس، تنقلوه لوحدكم معلش. On soumet à l'analyse de 2 mg d'un composé organique A, dont la molécule est formée de carbone, d'hydrogène et d'oxygène. À la fin de la réaction, la masse du tube à potasse caustique augmente de 4,4 mg et celui à acide sulfurique de 2,4 mg. Identifiez qualitativement les éléments chimiques qui renferment le composé A. الصوت كوستيك مع السي او 2 مع السي او 2. فمثل السي او 2 هو المثل الاتش 2 اللي زاد 4.4. L'augmentation de la masse du tube à potasse caustique indique la présence de dioxyde de carbone et par suite indique la présence de l'élément carbone dans le composé A. De même, l'augmentation de la masse de l'acide sulfurique indique la présence de H2O. Alors, il y a de dihydrogène. صح؟ Oui. Yeah. Déterminer la composition pourcentage massique des éléments qui forment la molécule A. Yeah. Chacun de vous, sur une feuille, commencez à écrire la réponse. Essayez, monsieur, de calculer la composition et un pourcentage massique des éléments qui forment la molécule A. Dépêchez-vous. هذا قديش الماس مولار للسي او 2؟ قد الماس مولار للساعة علي؟ 44 يا استاذ بسعود. CO2 combien? 44 12 plus 32. Bravo, c'est 44. شكرا. يا أهلا. والH de O هي 18. أستاذ نعم أستاذ. بس رح عند الانترنت، فينا نعمل نكتبها ولا بنصور؟ أنا كنت عم بقول هلا اسألي شوفي رفقاتك ياسمينة شو كتبناه هون، فأنا برأيي عم نحل هيدا الابليكاسيون. جربي اشتغلي أستاذ وبترجع بتنقلي. يلا أوكي.
ماشي الحال استاذ؟ حدا عنده اي سؤال؟ حدا بده مساعده؟ ماشي الحال يا أستاذ. هادي صايغ، est-ce que tu as essayé de faire cette application؟ أكيد يا أستاذ جربت، بس بعدني عم جرب يا أستاذ. طب فرجيني الورقه اللي عم بتجرب عليها، في مجال؟ يلا ثاني. لا هلا مش ثاني، هلا. أستاذ ما ثاني، لا ضو يا أستاذ. مطفي الضوء كمان، درس رومانسي يعني. رومانسي، درس رومانسي. ايه منيح. Mariam Abed Ali, tu as essayé de calculer ou de trouver la composition? الثالث بآخر الهيدروجين. Bravo. Heidi, وي أستاذ هي أنا. يعني tu as travaillé. بفتح الكاميرا فرجيك. Non, خلاص في ثقة ولو. شو قصدك يا أستاذ؟ مثل ما بدك. قصدك يا أستاذ. مثل ما بدك افهمه. بسيطة، رح مرق، مش مشكلة. طيب ماشي. يلا هادي essayez de faire l'application حبيبي يلا. Alors, d'après la partie 1, on a trouvé qu'il y a de carbone et d'hydrogène, et dans la donnée, on dit qu'il y a en plus d'oxygène. Alors, dans la partie 2, il faut trouver le pourcentage massique de carbone et d'hydrogène, et puis on fait la somme et la masse d'oxygène, le pourcentage massique 100 égale, pourcentage d'oxygène, c'est 100 moins la somme de pourcentage.